Deja de acariciar a tu perro solo en la cabeza o el lomo. Si tienes un perro senior, hay un punto exacto que funciona como un analgésico natural, el pecho, justo sobre el esternón. Al aplicar una presión suave aquí, activas su nervio vago y ocurre algo asombroso llamado resonancia límbica. Su corazón se sincroniza con el tuyo. Para un perro que sufre de dolores articulares, esta conexión es más efectiva que cualquier premio. Le estás diciendo en su idioma biológico: yo sostengo tu dolor. Aprende a conectar con él antes de que sea demasiado tarde.